Portantu, iha rezolusaun governu nian, iha Konsellu Ministrus semana liubá deside katak, tanba kargus de xefia iha RAEOA ne'ebé remata nia kontratu iha 31 de março, i presiza atu kontinuasaun servisu labele kotu iha RAEOA. Entaun, Konsellu Ministru momentu ne'ebá deside atu bele prepara dokumentu hanesan modelu organizasaun foun iha RAEOA. I tanba ne'e maka Konsellu Ministru iha momentu ne'ebá deside atu bele prolonga tan, estende tan ba kargus de xefia kontratadu sira iha RAEOA ne'e fó tan 40 dias. Ne'e la signifika katak atu hili prezidente foun ka responsavel foun iha RAEOA, lae. Tanba ita-nia prezidente RAEOA, señór Régio, iha kondisaun tratamentu hela, i presiza dirijente ida atu bele prepara dokumentus atu bele iha hanesan halo preparasaun ba iha modelu foun ba iha organizasaun RAEOA ninian, maka Ministériu Administrasaun Estatál presiza nomeia interinu ida atu bele haree dokumentu sira-ne'e, prepara dokumentu sira-ne'e durante 40 dias. La'ós señór Celestino Marques ne'e bá troka señór Régio. Señór Régio nia mandatu ne'e to'o iha 31 de dezembro 2026. Maibé tanba nia sei iha tratamentu saúde, maka Konsellu Ministru fó kompeténsia ba Ministériu Administrasaun Estatál atu nomeia dirijente ida, diretór jerál ka, diretór nasionál ka, atu bele haree dokumentu sira iha prosesu modelu foun organizasaun RAEOA ninian. I liu ba haree servisu ne'ebé la'o hela ne'ebá. La'ós señór Celestino Marques ne'e atu bá troka prezidente RAEOA, la'ós. Ne'ebé, ha'u hakarak atu subliña iha ne'e katak señór Celestino Marques ne'e diretór nasionál ida husi Ministériu Administrasaun Estatál, ne'ebá atu bele prepara dokumentus, prepara oinsá administrasaun finansas iha RAEOA, hodi nune'e bele 40 dias ne'ebé Konsellu Ministru fó ba RAEOA atu prepara liuhusi administrasaun estatál ne'e, nune'e bele prontu. Kuandu señór Régio ne'ebé tratamentu saúde di'ak ona, nia kontinua hanesan baibain. Señór ne'e atu bá de'it, señór Marques ne'e atu bá de'it prepara dokumentu sira hodi bele to'o iha 40 dias ne'e, tuir rezolusaun governu nian. La'ós nia bá troka, substitui señór Régio hanesan prezidente autoridade, lae. Prezidente autoridade nafatin señór Régio. Ne'e ka? Oke? Ida-ne'e mak klarifika. Ne'ebé, iha informasaun balun ke la loos, agora ami husi governu klarifika. I ha'u hein katak ida-ne'e bele haree ona, hadi'a ona informasaun balun ne'ebé karik liuhusi média sosiál ne'ebé sai ne'ebé karik la loos.